Agkatan da ko pung talakad ngeni. King uli ning tanda ning banal a krus, karing masama kekami, ikapus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dapat ning kapanisyan. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ke keka at ngaming mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nung nukaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka, kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Pamuklat a panalangin. Lusuk a katas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e mititiyat, ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios. Gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal. King malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakap ya ing alang pasalamat a melalang. Adwa na keka, king pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas a lungub kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kamistulan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bang asuyuan da ka at pakiabutan ku ing sablang kayadwanan ku keka, nung makatula king Anak mung Jesus, layung makarangal at makaligaya keka. Amen. Ikanta taya pu ngeni ing Indung Alang Musing. Itas tala pu reng kandila tamu, potang Siklaud ta pu at manalangin para karing kayadwanan tamu. Keng pung mumunang panalangin, panimunan na katamung Sister Marisa Roque. Mumunang kayadwanan a panalangin. Makasaplalang Reyna, Indu ning pakalulu, Ginu ning sablang kapitutulan, iyas da ring birhen, at lalung wagas karelangan. Pupurian da ka't pasalamatan at paligayan, uling pepabaluan na ka ning anghel karing mangapalad a pengari mu. Anyang pangagli ra kang mitmu king grasya, ibat na ketang kisap ning kalinis-linisan mung pangatau. Ipagkalam mu, o Indu, king uli niting e ugaling lugud ning Dios keka king pangasubalian mu king manang kasalanan, pakiabutan mu la sana king malugud mung pamagampun ing mikabus ku king kasalanan, at mitapuk king pusu ku ing matutus a kapagnasan. Sumuyu king Anak mu't linalang kaku, at keka naman, Indu ku, ing grasyang aduan ku keka, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Para pu king kaduang panalangin, panimunan na katamung Sister Cords Garma. Birhen Maria, ning sablang kabaldanan, sari king kalinangan, Abigail a sadsad king kaisip, ganap a uliran ding kompesor. Alakwas ganap dili karelangan, pupurian da ka't pasalamatan, uling mibait kang masalat maningning, antimong tala ning alaya. Patuyag mu ing panyatang ning Dibino Jesus, kalugud-lugud mung Anak, at mengabus kekami, ipaintulut mu, Indu, king pasalan ne sana ining kaladua ku ning sulu mung maningning a maulagang manimuna king mal mung Anak, at king uli na ning pamamilatan mu, apalaran ke sanang tanggapan, layun manatili ya kanaku, mangga man king mangga, at akamtan ku naman ing yaduan ku keka, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Para pu king katlung kayaduanan, panimunan na katamung Sister Rosie Relion. Mapamakalulung Maria, mayubut malugud a Indu, mangabiasang maestra ding anggang doktor, mitapukanan king kabisnan ning Dios, maygit lalu king karelang sabla. Sasamban da ka't pupurian, uling dinaun da ka king templo ning Dios. Bapu ika, Divina Señora, ing malinang at matampa ning templo ning Santisima Trinidad. Pauli ning e paulat a tula mu, inyang akit me ing mal a Anak mu king templo, libutan ding doktor, Aduan ku pu keka, malugud a Indu, king idurup mu ku king kakatas-katasan a Dios. King bie iti, ba keng apalsintan at asuyuan, layun a pasalamatan alang palikat ketang bie metung. Ipagkalam mu pu, Indu, iting lugud a aduan ku keka, nung makatula king Dios at makarangal naman keka. Amen. Talakad ta pu at ikanta taya ing Aldo-aldo kang Maria. Lukluk ta pu para king pamamasa. Ing mumunang pamamasa, basa ne pung Sister Josie Dizon. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Dapot ika, Belen, ing pekamalating dili karing familia nang Juda, manibat keka, mibait ya itang ipalto kung pamuntuk a miral king Israel, ding pipumpunan na atataluntunan la menibatan king mengapapaunang panaun, karing aldo a malambat nang milabas. Uli nita, ing Ginu painggulutan na da angga king panaun a manganak ya itang babaing miraramdam. King panaun a ita, ding makatagan pa karing kalahi na a makaugse karing aliwang lugal, miagum lang pasibayu karing sarili rang kabalen a Israelita. Potang datang ne, ya ing maging pastul at sumese king kawan na, kambe ning sikanan ning Ginu, kambe ning kamalan ning lagyu ning Dios na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Migunam ta pu king ditak a katahimikan. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit kang Maria. Lukluk ta pu para king kaduang pamamasa, basa ne pung Sister Seni Castro. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Matutula kung e mu nanu, pauli ning tapat ning Ginu kanaku. Ing kanakung Dios, kakatmuan neng tula ing kaladua ku, ampat ginani na ku karing gani ning kaligtasan. At belabal ne kanaku ing balabal ning katuliran, kawangis ning babaing kakasal a e mipalmutian karing hiyas na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Migunam ta pu king ditak a penandit. Talakad ta pu at ikanta taya ing Bapu Indu. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at bang keta mayatbus ya ing Dios depat na mu keka pu, o Birhen, nuan ya karing kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen, miglakbe ka ketang bilin memintu ka. Aral mu kekami ita king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karing piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditmang alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karina ko miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit inyang kabud ya meuglit, ing anak e kekang beit, penintun ye i Kong Josep, king templu ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo, ipanaral na ing panun king lasa na, dimba mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske nang Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ta. E minulat katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilat da't bigisan ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan kang Jesus dongan pemisan. Purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning meyari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitungang koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da deng sukip, ngarang alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit. Ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na ring obehas migsalbag la, pibatan nang sakit la sa uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubus ya't sugatan lubus. Birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayayari na ing sakit na ampong lasa, magigiya yang alang angga i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepakit yang tiwase, keka pu Birhen a sugi ing tula mung alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miyustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo. Ikit da iti tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono matilu yang e mu nanu, mabilug a kabaginayan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan ampong kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang makasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Ikanta tayu pu ngeni ing Bapu Reyna. Kayaduanan king Indung Birhen de los Remedios. Ibpang lilinang king sablang mayap, malunus ka kekami. Cristo del Perdon y Caridad, malunus ka kekami. Kristong makapaku king krus, ikabus mu kami. Kristong makalukluk mipnung upaya king wanan ning Ibpa, dinan mu keng bayung sikanan. Espiritung Banal, sala ning kekaming bie, patnubayan mu kami. Ing pakibat ta pu, Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kami kang Jesus. Para king ikasaplala ring magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king pangaaslagan da kaisipan ding katutuan ding manungkulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang suluk ning lalawigan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talaturu karing eskwela, bang tairan da la king dalan papunta king Ibpa ring kekatamung magaral. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Antabayanan mu la ring ortelano king obra ra, lalam ning pali ning aldo at patak ning uran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ikapus mu la king peligro ning dagat ding manasan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ingatan da sana ing pamagmaneho ring sablang tatalan saken. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakasngawan mu sana, O Ginu, ding sablang alang pirming obra. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Tagkilan mu ring pusu ra ding tau, ban saupan la ring daranup at magkakasakit king pangabiayan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mituring la sanang tau ating dangalan ding abe bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakit me ing dalan ning hustisya karing manalipit. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung sikanan ding magkapilit king pamikasundu ring tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung tetagan ding madadakurak a katuliran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung bayung kapagnasan ding makatua at mangainipan king bie. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung kapaldanan ding masakit at magdusa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung siknangan a pilubluban king mayap detang makakulung karing sukulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung santungan ding alang pibale-bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan, ban isipan da ing mayap dang paintungulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kekaming kayanakan a lalaki, a ating mayap a pilubluban, ban ing Ginu ning palutan ipunla ne ing bini ning bokasyon king pamagpari. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing malinis a pusu ming kayanakan a babai, bang magsilbi la king Ginu, king kapamilatan ning pamidaun da king bie ra, kilub ning bie relihiyosa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan a babai at lalaki, ban dagul la agpang king katuliran, lugud at grasya king arapan ning Dios at ding tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring lalaking tune magmalasakit king malinis a paralan, ban biayan da la't sesen ding anak a penibala na karela ning Dios. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring babai, ban tune rang adikilan ing responsibilidad ning metung a mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang mamatawad. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang sumuyung alang pasubali. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Litanya ning Nuan a Birhen de los Remedios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios, Ibpa ning banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, pakaluluan mu kami. Banal a atlung metung a Dios, pakaluluan mu kami. Banal a Maria, panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios, panalangin mu kami. Kapuri-puri karing sablang birhen, panalangin mu kami. Mepiling anak ning Ibpa, panalangin mu kami. Indu ning Kristong Ari, panalangin mu kami. Ligaya ning Banal a Espiritu, panalangin mu kami. Birhen anak ning Sion, panalangin mu kami. Birhen maluka ampong mapagkumbaba, panalangin mu kami. Birhen mamu ampong mapamintu, panalangin mu kami. Alipa ning Ginu, panalangin mu kami. Indu ning Ginu, panalangin mu kami. Kasaup ning Mengabus, panalangin mu kami. Mipnu king grasya, panalangin mu kami. Sibul ning leguan, panalangin mu kami. Pialimbawanan king kayapang pangatau, panalangin mu kami. Alang kasimparang bunga ning kaligtasan, panalangin mu kami. Ganap a talatuki nang Kristo, panalangin mu kami. Alang musing a larawan ning banal a kapulungan, panalangin mu kami. Babaing mikalilwa, panalangin mu kami. Babaing mimalan king aldo, panalangin mu kami. Babaing mikoronan karing batuin, panalangin mu kami. Mamung indu, panalangin mu kami. Maganakang indu, panalangin mu kami. Kekaming indu, panalangin mu kami. Tula ning Israel, panalangin mu kami. Aslag ning banal a kapulungan, panalangin mu kami. Pagmaragul ning kekeng lahi, panalangin mu kami. Talapamilatan ning grasya, panalangin mu kami. Talasuyu ning kabanalan, panalangin mu kami. Talapamingwa ning balayan ning Dios, panalangin mu kami. Reyna ning lugud, panalangin mu kami. Reyna ning pakalulu, panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan, panalangin mu kami. Reyna ring anghel, panalangin mu kami. Reyna ring patriarka ampong propeta, panalangin mu kami. Reyna ring apostol ampong martir, panalangin mu kami. Reyna ring konfesor ampong birhen, panalangin mu kami. Reyna ring sablang banal, panalangin mu kami. Reynang mipangagling alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Reynang miyuli banua, panalangin mu kami. Reyna ning meto yatu, panalangin mu kami. Reyna ning banua, panalangin mu kami. Reyna ning ketawan, panalangin mu kami. Reyna ning pamilya, panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Manalangin tamu. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong indu ampong reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka ampong ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para pu king panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad, panimunan na katamu pung Brother John Ira Dizon. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Talakad ta pu at ikanta taya ing Kaluguran Kung Jesus. Para pu king panalangin king Birhen de los Remedios, panimunan na kata pung Sister Baby Julian. Panalangin king Birhen de los Remedios. O Birhen de los Remedios, ikang lilibut kareng balang suluk ning lalawigang Kapampangan. Kayabe ning anak mung mibansagan Santo Cristo del Perdon y Caridad. Indu ning kapaldanan, mamilatan ka sana para kareng tau. Arapan ning Dios, gagalangan deng sablang banal, aduan mi ing pamatulan mu la reng malungkut. Aduan mi ing lubus na kaming maging alipan ning Ginu, antimo keka. Aduan mi ing iagkas mi naman ing malyari kabud kanaku, anti ing iagkas mung amanu. Bara kang lubus akilala at pakitularan kaniting atlung aldo ning kapagmasusyan para keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Talakad ta pu at idalit taya ngeni ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu tamu. Ikanta ta ne pu ngeni ing himno opisyal ning Birhen de los Remedios. Malyari ta no pung patdan ing kandila. Indu ming Birhen kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ipados at turu karing kabalenan, a manatili king katahimikan. Ing sablang misangban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Birhen a Maslag, ing anggang e maren pigdala lamang, e tula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan mi unang milaglag, kami kaluguran at pinagalang. O Birhen de los Remedios, damdam ka. Manatili ta pung makatalakad para king bendisyun nang Among. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na kayu lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magkanta ta pu para king Birhen. Kayari na pu ning pamagkanta, atin ta pung makasadyang midnight snack keni pung sakristiya. Midnight snack. Midnight snack, e. Atin ta pung makasadyang dakal a suman at pamangan pa keni king sakristiya. Magkanta ta pu para king Birhen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, uling ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka dapot lalu yang nuan a tutu, ing bunga na ning sepupunan mu.